ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯖꯥꯃꯨꯟꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯨꯂꯥꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯡꯊꯒꯨꯟꯁꯤ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈꯣꯌꯥꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯘꯤ ꯆꯃꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯌꯥꯁꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯥꯎꯗꯔꯗꯩ ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯔꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯌꯥ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯎꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯥꯎꯗꯔꯗꯩꯁꯨ ꯈꯣꯌꯥ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯩꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯒꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯔ ꯌꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯘꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯁꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯌꯥ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯌꯝꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯩ ꯂꯩꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯈꯣꯌꯥ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯄꯨꯕꯗ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯅꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯌꯥ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯪꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯁꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯤꯅꯤ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯥꯏ 이싱세 깐나 서울이가이 마락시다 만남 농시나바 엘라이지 카라 하빠시 지니시 얌 꾸이나 사온 가다바 나떼 납납 깔라 한 가다바 나떼 야라니 무탈라시 ngasa이 khoya doni asi khara kalli khoya sidi ingram matungda khara kansinbani asi hana phajana tholangisi खोया सिगी मथक्ता बेकिंग पाउडर खरा मैदा चमच अचौबा अनि सिगिसी मिनट अहुम मरिगी चांग तोटपियु चांग खंगे हाई तारगदी मचेल अमा लौखटबिरगा सुमाइना बोन तारगा येंगबियु सिट नान तारगदी असि यारे रेन गुला दु चाउबा चप माननबा असिगी जिहाना बोन मचा मचा चांग मानना का थमौरसे असिदा इना तोंगाना थमीबसे असिना होरेन गुलादो डिजाइन लमा हापतोइनी कलर से हाना फजना मिक्स तौगिसी अइना हापकदोइबा डिजाइन सी इचम चम्बा डिजाइन नि अदुबु असिगिसिना होरेन गुला से कयामुक यामना राशि लेहनगे हाइबदो मयामसु खंगलकनी असिसु बोन मचा मचा सारागा थमौरसी अहानबदा बोन सिगी मयाइदा
सुमाइना खरा कुथहलसी असंगबसे हापा यानबा अदुगा सि फजना योमसिनबिरो सि गुलासी साबा लोरबा मतुंगदा होरेन असंगबसे गुलागी मयाइदा अदुम संगगा लेरमदोरिनि सि असंगबसे हापत्रसु याय सुमनगी आइना फजहनिंगदुना हापजबने सि हापबा मतुंगदा ngasiगी gulase sumnagi guladawna uraroi koi gulase maman yam tangba khut yamna sangaga saba adumaina uradawne asi yam kanna namaga tabiganu tapna tapna tabiyu masana sitna lakani ahanba tawkhiba adumaina atai sisu tarasi karigumba crack kumba lakpa khutpa yauragadi taba yadragadi खुत्तगी नत्रगा थाव खरा तैबियु अदुगा ताबियु सिटना लकने ताबा सुलोइरबनिना सियमुक ताउनबा तौरसे थाव हियाम कन्ना साबा ngaibiganu खरा हेक साबा हरokpaga ताउबा हौदोइनी असि याम कन्ना सागे तारगदी गुलादो ओइद्रिङैदा गुला कासिनखिनि थावगे असाबा खरखर फाउरए गुला थादबा हौरसि अहानबगी सेकेंड कुंथ्रासे गुलासी लेंहनबिगनु अदुगी मतुंगदा tapna tapna onto onsin tausi gulase marak marakta toina onto onsin tawbiyu sang manana masu laknaba mai lekhatpiganu mai nemna tharaga asi adum tawraga leidoini gula masu si khara lakba hore si phajana ngangri bong taw doini asai aina thadakhiba bon singdo adudai su mayam chawkhatpa henkhre asi ngahak leragadi thang thaba yarani hek thang thabaga ngasai aina ahamada semkhiba chini mahido du thathabiyu sumaina haido haijin tawraga chini mahise gulasigi manungda loina changnaba tawbiyu si ngahak leba matungda di gulase amukka hena chawkhatlamadoine yengbada bup bup lauraga sabada yam hawradoine si yam sari ngaktang ingalisi adugi matungda makha tabado amuk tawrasi tengkot ama laurasi aduga gulasing se mahi si thoga tengkot sida amamamda hapase Gulla Angangba se sigi matang sida sumaina adum loisilabsu yare sumaina sarasu adum hawrabane adu mayam amukka hena hawnaba fajabasu henaba thobak masa amakhaktanga tawbisi aina laurise yubi mafoni mayam loijare aigi gula saba amaka aga ai mayam da utsarake
ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯁꯪꯕꯁꯤꯅ ꯒꯨꯂꯥꯁꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯠꯂꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯒꯨꯂꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯒꯨꯂꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯦ